Ilisimasatsitut coronavirus aamma covid-19-imik taaneqartartoq Nuummut anngummat inooriaaserineqartoq annertuumik sunnerneqarpoq. Tamannalu aamma nunatta sinnerani malunniuppoq. Tassa Naalakkersuisut assigiinngitsunik iliuuseqarlutik siaruatsaaliuinermik siunertaqartumik killilersuilermata. Pissutsit qanorpiaq pisimaneri annertuumik nutaarsiassaleriviit assigiinngitsut sammisareermatigit aallakaatitassiami uani tamakku annertunerusumik sammeqqinngikkaluarlugit, taamaattoq inuit sisamat angerlarsimaannaqqusaanerup nalaani ulluinnarminni allanngorneq pillugu misigisaat assigiinngitsut aallakaatitassiami malinnaavigissavarput. Maluginiaqquneqarpoq peqataasut namminneerlutik immiussaat uani aallakaatitami atorneqarmata. Taamaattumik aallakaatitassiamut allaanerulaartumut isiginnaarluarisi. Haluukkut. Ullormi sorpianngitsoorama. Kisianni pisiniarama aallartitassanik atuagaq. Massakkut pisuttualaalertunga ullumi arpalaaraluarpunga kisianni sivikitsuararsuaq. 22 minutter. Sinnerani aneeqqinnginnama pisuttualaalerpunga. Spinnari. Atornariartuaarpoq. Tassa pisuttuarusoq. Silai. Arfineq-pingasut eqqaani suna tamarmi matoqqavoq. Tupinnaannartumik. Tassami. NC matoqqavoq. Neriniartarfiit matoqqapput. Inuit naapittakkakka ataasiakkaarnerusarput. Immaqaluunniit ilaqutariiullutik pisuttuartut. Inoqarpianngiippoq. Silaannarissuaq, upernariartuaaq. Timersortarfiit assigiinngitsut suna tamarmi tassa matoqqapput. Oqaatigereeriarluni soorlu. Pissanganarpoq namminersortut qanoq. Namminersortunik qanoq sunniuteqarsimassaaq. Uanga pissangivara. Massakkut angajulleq qulaani atuarujoorpoq. Zoomikkut ilinniartitsisuni atuaqatini ilagalugit onlinekkut atuarujoorput, palipput tappika. Ullumikkut sussanerpugut, uiga sulivoq. Eqqissiivillutaasiit perujorpugut massakkuugallartoq. Kingusinnerulaartukkut meeqqat arpakkallartillu pilikatsissanngoqqissaqaanaasut. Covid-19 aallarteqqaarmalli Kinami malinnaasorujussuunikuuvunga. Taamani suli atitaanngikkallarmalli. Aamma tuusintit sulilinnik tikinngikkaa Kinami malinnaalerpunga. Taava Danmarkimi nutaarsiassat naamattutut isiginngikkaangakkit Australiami nutaarsiassat malinnaaffigisarnikuuakka nakkutiginiarlugu maanngaanniit qanoq ingerlanersoq taanna virusip siaruaakiartornera. Aamma assersuutigalugu januaarimi ilaqutariit Englandimiikkami. Sinaanut! Assersuutigalugu aamma januaarimi ilaqutariit Englandimiikkami tuluttut pikkorissariartorluni. Tassani aamma oqarfigaara: Atuaqatigisat ilaat Kinaminngaanneerpat? Kinaminngaanniit tikitseqaqqammerpa? Tassa ernumagalugu tunillatsinnialeqimmat taamanili. Taava kisianni taassuma kingornatigut imminut eqqissisaqartaraluarpunga uanga napparsimalissasuuguma meeqqakkalu. Imatut toqussutiginissaa ilimaginagu taavalu napparsimarujussuarnaviarnata. Taanna eqqissisaatigisaraluarpara siullermik. Taava kisianni piffissap ingerlanerani silatsivaqqissiartuinnarpara. Qanorluunniit uanga aamma tunillatsinnaveersaartariaqartugut. Nalunngisagut utoqqasaat, utoqqaat, Imaluunniit sanngiitit allat tunillattorusinnialeqigatsigit. Taava tassa tunillaassueqataannginnissatsinnut iliuuseqaqataalerpunga tassa taamanili. Massakkut kisianni qujanartumik nunatsinni tuniluutinnginnera assukulooq eqqissinarpoq. Haluu tamassi. Ullumi april arferngat. Piffissap kingulleq filmiliakka sunerput ajoramik. Kingumut eqqaanialaassavakka pisimasut. Tassa ullumi april arferngat. Imatorsuaq tusagassiuutitigut nutaarsiassaqarnikuunngilaq. Soorlumi ataatsimik ilaqqinnikuusut. Taava katillugu coronami napparsimasut aqqanillit, aqqanilinngorput. Uagutsinnut imatorsuaq allanngortoqanngilaq, taamaallaat tassa aappara sulileqqissinnaanngornikuuvoq. Iluarisimassaqaaq, usornaqaaq. Susoqarnikuuvoq. Juumuumiitissaanikuugaluarpunga, Juumuumiinngitsoorpunga, ornigullunga, telefonikkut oqaloqatiginnippunga. Aappaatigut pikkunaatilaarpoq. Aappaatigut pikkunaatilaarpoq taamatut Juumuumiilluni ingammik eqqarsaatigalugu qaammat ataaseq affarlu qaangiuppoq ernisissaaq uunga. Soorlu imatut toqqissisimanarnerisimasinnaavoq ornigullunga oqaloqatiginnisimasinnaasuuguma kisianni tassa aamma pissutsit taamaakkami. Akueriinagassaapput. Eqqarsaatiginikuuara qujanaqaaq aappassaanerama. Siullermeertut takorloorsinnaavakka uanninngaanniit immaqa annilaanganerusut imaluunniit pissanganerusut corona nalaani ernisissaallu pasilluni imaluunniit piarsinnaanani soorlu assersuutigalugu atortuarassarparujussuit suli piariinngilarput, nuunnooraatissarput pissai assigiinngitsorpakuluupput suliluunniit inissinneqanngillat. Immaqa siullermeersimasuuguma tamakku pillugit stressernerusimasinnaagaluarpunga. Imaluunniit inissisimassagaluarpoq. Massakkut aappassaaneeriarmat ajornavianngilaq taamatut eqqarsarnarnerugami. Kisianni aamma kingullertigut pisiniarfiit uku soorlu pisiniarfeeqqat, atisaarniarfiit aamma ammaqqilernikuugamik. Tassiinertaatigut taava soorlu pisariaqartitsilissagaluaruit arlaannik nalunngilara pissarsiarisinnaassallugit. Taamaakkami ajunngilagut. Aluu, aluu. Ullumikkut arfininngorneq, 18. april 2020. Tassaana eqqarsaatinnik una immiussaq immiunniarpara. Tassa coronamut tunngassuteqartumik eqqarsaatit qaffakaasut oqaluttuarniarlugit. Massakkut killiffipput coronap piunerani eqqarsaaterpassuit amerlasuut allallu tusartakkagut soorlu naalakkersuisuninngaanniit peqqussutit, nakorsaaneqarfimminngaanniit peqqussutit, tusartuartarpagut. Nutaarsiassanillu internet aqqutigalugu malinnaagaanni, tassani paasissutissat amerlasuut pisarput. Ullut kingulliit eqqarsaatigisarsimavara coronap nalaannerani maannamut inuit taamannak amerlasoorpassuit tunillatsillutik napparsimasut aammalu napparsimavimmi nunani allani maanilumi pisut eqqarsaatigalugit eqqarsaatigisalerigaana taanna pualluut nappaat covid-19 virusi ullumikkut suli nakorsaatissamik atorsinnaasumik tigoriaannarmik peqannginnatta. Taanna assut inituvoq eqqarsartitsilluni. Taavami maannakkut Kalaallit Nunaanni peqqussutit innuttaasunut uagutsinnut atuutsinneqartut killiffia eqqarsaatigalugu siunissaq aggersoq, ullut aggersut, sapaatip-akunnerit aggersut, qaammatit aggersut, qanoq iliuuseqarnissarput assut eqqarsaatigisarpara. Goddag. Ullumikkut 9. april. Tunillatsissimasuni suerussimavoq Nuuk ippassaq. Taava aqagu påske. Påskertinnagu torersaapallakkama. Ullaarnani, ullaarnani. Nassaartaraagut. Lila, atualeqqinnissannut pilerivit? Ja. Ja. Aqqalu, illit meeqqani eqittalernissannut pilerivit? Meeqqani. Meeqqani? Ja. Ja. Ullut arlaanni tassa corona sioruatinngiinnariarpat meeqqani eqittalissuusi, angajulliit atualeqqissuutit. Taamatut coronaqarnerani angerlarsimaannarnerput aamma ajortuinnaanngilaq. Nuannareqaara panitta angajulliup atuarfimmi ingerlaneranut malinnaallualerama. Nammineq atuartittaqartarlugu, sumut killinnera paasillugu, suut ilinniarnerai. Nuanneqaaq taannartaa takillugu. Kisianni aamma pikkunartittaqalaarpoq. Aatsaat Sisimiorneq Suli corona aallartinngitsoq Danmarkiliarama suliarit tikkiartorluni. Massakkullu peruluulluni. Qujanartumik paniat najorpaa kisianni ilaqutariit qaninnersinneri soorlu. Uiata meerai, ernitai, susinnaanngillat, ornissinnaanngilaat. Ataatai Danmarkimi najugalik ornissinnaanngilaa aamma. Tassuunartaatigut misilissutsikka pikkunarpoq. Kisianni qujanartumik pitsaassiartuaarpaseqqilerami, qujanartumik. Qassimi taava ilaa aamma taamatut inissisimappat nunatsinni. Allat takuara aamma tusagassiuutitigut tamaani, Nuummi najugalik, ilisiartorsinnaanngitsoq sineriammi pissutsit pisuullutik. Kammagiinnerpaasami ilaa aamma massakkut kræfterami, Danmarkimukarluni kemortittalernikuuvoq inuunersivitsersarlugu. Assammik perululernerata nalaani, nikallinngarujussuarami, neriutaata tassami pikkunartorsiorluni. Taava tassani ornissinnaanagu. Saniani pilluni tapersersorsinnaanagu. Aamma pikkunaqaaq. Illoqarfeqatigiikkaluarluta mobiiliinnakkut attaveqaqatigiissinnaalluta. Ila eqqarsarnarsinermi. Ja. Ja. Aamma allamik saasaatigilaarsinnaavara. Piffissaq qanoq immersortarnerit takutikkusullugu. Massakkut ila piffissaqarluaraqigat, arlaannik, nutaaliornermik kreativiiniakujuttarpugut, punga. Ateqqiineq nuannarivara qangalili kisianni soorlu puigorsimallugu imaluunniit piffissaaleqisutut misigisarsimallunga ingerlannikuunngilara sivisoorujussuarmik. Kisianni massakkut coronap nalaani angerlarsimaannarluta ernera, arlaannik ullua immersortariaqarlugu assigiinngitsunik, sammisaqaqatigisarpara, assassoqatiginiarsarisarpara suli mikilaaraluartoq. Assersuutigalugu aajuna. Una nuannareqaara. Aamma ernermut qujanartumik nuannareqaara. Una aserilara. Angerlarsimaffitsinni atortut atorlugit eqqagassat. Ateqqiillugit. Sisisinnaapput. Køkkenrulle. Eqitisia atortui qanoq ammalortortai qalipaqqillugit. Qorlortitap ukui. Ja. Aviisit. Aamma aana alla sananikuusarput. Aamma taanna qorlortitap uani sananikuuara. Qulaani uku juici immulluunniit matui taava imatut ingerlasinnaasarput. Aalisakkat ernermut qalipappai uanga kusassalaarpakka. Pinnguarisarpaat soorlu eqalussuaq malersuivoq. Uku aalisakkat qimaasarput. Arlaannik oqalutillugit nuannarisarpaat. Immaqa amerlanertut Baby Shark aamma nuannarigami aajuna Sharki. Ja. Kisimiikkunanngilanga taamannak eqqarsartunga. Ilami taanna pualluut. Nakorsaatissaqanngilaq suli tigussaasumik. Assullu nunarsuarmi toqorartorpassuit eqqarsaatigalugit ajoraluaqisoq. Maani Kalaallit Nunaanni qujanartumik Naalakkersuisut taavalu aamma nunatta nakorsaaneqarfia politiillu iliuuseqarnermikkut pinaveersaartitsineq angusimavaat. Maani Nuummi tassa najooqartuuvunga. Ippassaanili niuertarfiit ammaanneqarmata soorlu Nuuk Centeri Nuummiittoq. Ammarneqarmat taakkunga iseriartullatsiarpunga. Aammalumi allat piffiit, niuertarfiit takusinnaasakka malillugit inuppassuit soorunami Naalakkersuisut nakorsaaneqarfiullu aalajangernerisigut Nuuk Centeri soorlu ammarneqartoq. Tassanilu takusinnaasakka misigisakkalu eqqarsarnaqaat. Inuppassuulluta isersimavugut. Taavalu taanna peqqussut suli atuuttoq. Avinngarusimanissaq imaluunniit imminut ungasinnissaq meterit marluk taanna allaanngilaq puigorneqarsimasoq. Kisiannili aamma inoqarpoq maluginiakkannik ataqqinnittut. Taanna ungasissuseq meterit marluk. Soorunami tupinnanngilaq inuit sapaatip akunnerit pingasut sinnilaarlugit taamannak peqqussusinik malinnaasimanerminni iliuuseqarlutillu pisut assorsuaq taanna qujamasuutissaavoq. Haluukkut, ullumikkut ulloq 15. april. Ullut 12-ilissaat coronavirusertumik nassaartoqanngilaq Nuummi. Ullumikkut filmiliorpianngilaq, ulloq uannut pikkunalaarami. Taamaakkaluartoq oqaluttuutilaarsinnaavassi ullumikkut, pisiniarfiit assigiinngitsut ammarput NC-miittut, tassa NC isaasalerlu ammarpoq. Kisianni uanga alakkartinngilakka taakku. Taava taassuma saniatigut atuarfik GUX ammarpoq, ullumikkut atualerpugut, ulloq affaa uanga atuarpunga. Massakkut innalerpunga sinippiarnikuunnginnama, nalunaaqutaq 8-nngortoq. 22.00. Yes, godnat.